Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi loko Hennessy na Colbert va dyondzisa vo Ben Mayengani na Mister Post swin'wana. Ya so ka siku ra 21 May hi fike hi vona Colbert a fika posta that image laha hi nga fiki vona ku hey i khata xifaniso na Hennessy kwalano. Mhaza swi hela kwalano hi tlhela hi vona eka siku ra 22 May a ta a khata xin'wana xifaniso, as you can see there. Waloyo na Hennessy, I'm not sure ku i mani a nga xikarhi, maybe Quintinize, I'm not sure, as you can see there. So sweswi va kha swi vula yini sweswo? Okay, vanhu lava hi va fike mi twisa ku i ti-rivals ka genre ya vona leyi va nga na yona ka music wa Xitsonga. Hi vona va nga ka top le henhla leyi va hisela va ri vambirhi, mara hi vona va ri karhi va va kumana mani kumanyana a va ze va na problem. So sweswi tisa lesson to Ben Mayengani na Mr Post. So ha swi twisisa ku beef ne yi fike yi va kona, mara beef yi nga zi yi fika loko mi kuma ku vona Ben Mayengani na Mr Post va ze va va concerned hi safety. So like swi va swi ri wrong ngopfu. Mi nga mi swi tsundzuka le nkosini wa ex wa tatana Exen Maluleke, ni ndli na vlog about it ya le na video. Sweswi ni ta tlhela ni vekela video ya kona, as you can see there. Ma vona hi wolowo Ben Mayengani i tshame na the animal, ma n'wi vona kwalano. And then see ya ka Mr Post na va yisa lava vambirhi, ma vona n'wina ku hayi va hisa va serious swinene i the bodyguards there. So ni vona swi wrong loko ze swi fika la a va dyondzi swin'wana. Ni ndle ni vlog about it already, ni ta vekela link ka top comment. A va kumi ndlela yo, yes, beef a yi vi kona, like beef it's a yi endliwa as a entertainment. Beef yi nga ze yi endliwa leswo mi kuma ku se ku lwiwa nyimpi ya straight. No, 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 I think a swi fiki swi lunghiziwa sweswo. Hi leswi ni swi vonisaka swona. A wu fani na vo Colbert na vo Hennessy, although a va le ka beef, mara still ha vona i vanhu lava kumanaka and va le ka top position mo. So even if Ben Mayengani na Mr Post va va kha va beefana, a va make sure ku a ku ve na relationship ya kahle, swi nga fiki la se na ti-beef mi kuma ku se ti va ti ri too much. Vona nyana va nga swi pulana kahle as top artist le henhla, swilo leswi va kota ku va va kumana ma yi kumanyana. Hi leswi ni swi vonisaka swona. So a ri dzi ni tiva yena loko ri amukeza subscribe, a ta kombela mi tlika subscribe.